Hello everyone, iko naidi rignai rasui paikha. Waisa nokno phunukani mani aphuru basui tagwi tongo hwnwi rasuiya kho ta aphuru khe. Hwnkhe tabuk khe rasui paikha iko naidi bwswk naithokkha. Yang khe iko kinar kinar o, o line bai o line o pink rijak do. Yang khe red rwkha ta. Iko naithok sukha na. O jaga o hwnkhe thalik bwlai colour green rijak, aro khe tei kaisa green, omo khe ta ekdom green kwlai ta, omo khe thalik bwlai colour hai kwlai ta. Naithok sukha, no naithokjak bai khe norok comment khai sabai giri. Ang khe naithokjak sukha. Omo khe yang kinar bai yang kinar do, hwnkhe boni kwcharo tongnai alka colour. Omo pura complete wngbai thangkhe no ang no phunuknai, bini kwcharni to taiya kho bo swngya kho ta, hwnkhe ulo swngwi yakui tagwi rasuphuru phunukgani ta, hwnkhe omo to yang kinar kinar bwla, hwnkhe kwcharni thaibai khe to tei naithok sinai ekdom no. Naithok sukha, norok no naithokjak bai khe sabai di dati dati khe. Ekdom naithok sukha. Ani takma hinkha hinkhe ang video tisa man naisigwi tongo nukha o asugwi. Obo miya rasumani do, hinkhe ang miya rasuphuru video khaipailiya ta. Selero hwnkhe bo nogo thwi tongkha khe ta phai se khaipaio. Rasumani nokno phunuknai hinwi ta. Eko je rasui paijak obono. Naithok sukha, tam yang twi aswk video chwnaya chwnaya hai khe nukjagwi tongkha sa. Yang twi teha clear hai khe nukjago na. Eko hai khe se mari se omo to kolok khe ma taiya diba. Rasujakya kho, hai khe ang nang nai phunukna bagwi bail khe lamwi rwrwkha ta. Eko naithok sukha. Omo gonga colour hai se kwlaijago ang khai. Gonga hai wngjago. Halka pink bo kwlaiya, o colour no romwi se maya phatsa tamo colour hwnai. Aboni bagwi ang khe naithokjak sukha ekdom. Eko rignai malik hwnkha hinkhe rasumani sai se maya kho. Obo ani video nukha khe se bo sai mansinai rasumani. Eko omo rignai khe bai Seli ni si do. Bai Seli ni basing ta o ta. Naithok sukha ekdom. Naidi, kubung yang bai yang mani kubung. Yapai bo milik kahama, norok jodi tagrana muchung tong khe basing tagwi mano do. Comment khai sabai di, na naithokjak bai khe norok. Aswk no tini ni bagwi, next video tei haino haino ni bagwi rignai ni video tubui tongo, nai tongbai di. Boni ama songno. Wah. Yang nadi. Hi. Ma naithok tong nari hai sana. Tisa ya. O nang khibi kena sai ko. Kwchak khe. Nang khibi khe. Vlog ka ka tukun nang haja. Sido. Tukujak bai ma phang ko phan ta tisa na. Ma, aphuru haima da suman thangkha. Srapsa haima samsa mui de ko mo man. Kheto se eko mwkhwi salai nai chwng khe. Aswk khe marjak. Eko naidi. Pwtai tubjak. He, yaksu de, yaksu de. Yaksu de. Sude. Sude, kwkwi. Kwkwi phu. Ai, kwkwi phu. Thok suka mwkhwi pura mar khe. Kheto hawa aro salaio. Handa? Khaichung. Last o bwtwi ni, bwtwi ni khe se rosong. Ya, mwkhwi chaya. Khwtwi kwbra kwbra kok tongo. Chaya. Mwkhwi masa ya mo. Chwng khai chalaio. Kaya bo aswk. Hai, ano maisa mai khe chanai ko. Nadi ko. Gangla bwlai. Waisa phuru chwng gangla bwthai kholya da. Abang gangla bwthai kholmani. O jagani. O jagani bebakno yaphang rok sokok di phai khe ko kwbangma. Hwnkhe tabuk omono bwlaino sailai gana. Bwlaino baja bwtwi rok chanani bagwi. Borok tinta o sok tongphai khe poro kheto o. Chwngkhe ta sa hayo sar sati tam tongkha. Borok omo phui tonsokha ta khe chwngkhe chwrw bwlai simi sainani. Kwbangma mo jotono basui mamang ani basui mamang. Okora omo khe kwchar. Omo first, second, third. Tabuk salaigena kaham kaham khe. Ma naisigadi gangla khora khora tongo bwle. Kongra bai mani ang nai haino waisa bukur rokno rapor khinam song phaio. Aswk kheno 3 din se kaham ma tong, 3 din, 3 din jora twi se kaham tei bebak no. Poro poro. Naisigadi oma. Bangsuko, ai, omo doko dogan tarang ai gangla bwlai bwlai hin phalai sini hinto. 100 teka la man hen le. Ai basoi, 100 teka la man hen amo. Phalai ma jaga. Kwbangma wngsuka iko. Hingke ang tabuk sai eko kholgwna bwlai. Nongno phunukgani bwswk mankha do last o. Oro kaham bai hamya bai sapaljak bwlai je kaham kaham no sai kholgwna ta.